L'avèm ausit aquí a pas melhor mème, e canta tanben. Aquò es lo peput. Lo peput. Per de qué es lo peput? Perque sentís pas bon. Aquò es un aucèl que va cercar, s'en va cercar de bèstias sus l'excrement de vacas o de cavalas. E sentís pas bon, l'apèlan lo peput. Abandonèri la fèrma a l'atge de 15 ans, per çò que veniái pus fòrt e aviái tres còps mai de trabalh que çò que me'n caliá far, e çò que mai me descoratgèt, qu'i aviá un vailet, al debut, i aviá de vailets qu'anavan bien, fasián lo trabalh ensemble e tot lo ser a l'estable. E aquel d'aquí m'aviá lo dessús, e ieu me caliá far tot lo trabalh. Demòras pas la pèira, anèri far maçon, demòras pas la bòria. Lo patron venguèt me quèrre la prima, lo 15 de març, e i èri que veniái pas, e pas mai.